that conveners meeting dolo maten ke non upcoming 2024 parliamentary election ahut itu APHLC pen claim ke dam je phan itu ko convenor kado we tum chete kono maten ke chief convenor ke ni mithang malo nasi pini badak itu kecik peraya teng resolution ke ana teng si non 2024 upcoming parliamentary election ahut Karbi Anglong, West Karbi Anglong, mapan di Mahasau Aphan Aphan itu members of parliament MP abangke itu APHLC president itu asar akihai jai kathar IS retired masih itu APHLC pen cedon sar pen itu resolution en ponu lapan teng ponu lahelo pini Karbi Anglong West Karbi Anglong lapan di Mahasau arar Aphan itu mahin pen apa cini kantuk tapi dah kamahu nanya lo mabelo lapan ke dak pini rada phan dak pini media hoy penal tuan pang dak lahelo alang li itu ma president sar jaiga itu kang tan ho pomat mobile mala in jobot kut boleh lagi lason ke lagi a low basi claim ni tu ke claim ji an ke ni lige a ron ateng basi claim eti la pen la inglong arat ke do an to pange pang room pet ni man si doni atema sik schedule long polo tribal areas possible paragraph 20 long Karbi area boleh putar kali Kuki area boleh putar kali Garo area boleh putar kali Khasi area boleh putar kali Sema area boleh putar kali dan Syam area boleh putar kali Dimasa area boleh putar kali lagi tribal area lapo tribal atau pan anke aprange la silang ko franco bangat tumhan lang selet nangi podam abang kali lapen ili tu dak kilonjia tu ohomia kilonjia tu abang anke lake lang pemebo 4% la tu 4% tu lapen adivasi tu da dolang hala tu phanta hala tu da duk pikpak hala tu adivasi story bang na ili tu chini nai hala tu maning ke hang nai bang ali hala tu man ke wan Kewan, latung Kewan bori, British utsi, Kewan kali. Itu manang cudet ji pah tu Kewan kali. Setai tu mak kei tu dak itu mangbong ning oilam. Aja tu itu adet nang cudet ji pansi Kewan. Kali malang Kewan kali, Kewan halat tu mangi. Setai adivasi tu mangi la tu mangi Kewan la tu mangi. La sonjo, la sihala tu da duk pik. Itu mahala tuan pidet ng kangjang na ipo ali autonomous hala tuan pinang ipo bang seta hala tuan kopilo make nanggi hala bang tuan ke tum lang ponang kogi pusin tum mata lab अच्छा सर तंगे थे ना article 244A like India constitution of the top back तंगे कॉपी पोसी नॉन आंसर में implement medal lola bang so ko thang nang him ben pilo ko nelita jakka so ke main negotiator lo ke nang pikang tung te ke la BJP tunge nang pipe ko nang puti la hel itu manang pupe mel a tarik ta nang ipu tarik ta 15 April 2015 naningkan 15 April 2015 naningkan nito manang pudak lo nang pipe nang to pan puyo latong bangke sita kongres atong bangke non kasi putu latong bangke pita me pusi non bangke ki putu lata election hutong ni chot lo ne pilo ne chi ne latong election hut ning ye chot titia bang la kongres tong bang ta sita la non bangke ning kelo nang si kroy dun po pusi lapen ili tu akihai okel gogoy panta lapen lurin juti gogoy akihai panta itu pinki at alam itu mata nang kroy don lap lo lapake la sini liga mata nono bangke ili tu pape kroy umpu si mata the India government ke pe potong na pipe de lo ni ta chini ni la bangke la si ke claim de football busi ni liga mata parliament no resolution confident kente non ata pon pela yokta Kumasi resolution pon pe pin le se alami klang pon mati ada. Lam ningje chok le chok se de chike. La hello alam bang ne li ma tha bang no anta claim pe me dat lang ko si ne li mata. Claim pa me ya join ni se no ta 244 chun chela. Kala. Ji Kim ji lapot sik schedule bangke itung pang tang pek po.
a power non kang botang anta kapache long to edge pan ke claim back po lapen ke chuben ni tum ke dan bom Guwahati High Court ta order ki pitang jang Guwahati High Court order ki pitang pule alam kali deta siksidula tengipu angdeng pihini angdeng so troxy lapen netu council election ka pedo fan ke aron selam vekpo lapen voter list ka selam dia fan ke aron selam vekpo la ron ke sibek lo la selam vekpo nitu la thu ke la ke Cethan ang nilo lagi claim back pa. Lapen. Tang tinali pati kesan ti holding ke nang pati kendian pan. Oh, nilipan. Tang tinali to kendi line sa long nang kacing ki kesan dolo mal so. Nilitum Cethan ulo NDA puali lagi. India pualo. India pualo lapen itum Assam ang bom songkrip hodu United Opposition Party Forum of Assam pudu. Hala tumben ni tum cingki pik lo. Hala solong Congress ta dolo lapen Am Admi ta dolo party anda lokal party anda do et lo. Hala tumben ni tum cingki ver lo lapen neli aku cingki dam tu elang. Seta cingki not cingki ke not. Hala tum ke nang asi kroi dun tang lo. Nelly University to job na ipo bangke. Lalo. Yan wala National Congress to magke lokal biya wa mo pindi mas long kenang turun de. Nang thurdun de det po alang litung ke. Nang thurdun de det po ni litung ke je kroi tang ateng ke. Non jong si command ni thur thur pondela le son nga pregalam lo. Masita lage ni tum nang i thurdun de ja lam si du at lo. Lapen lan chok tagali non itum Congress ali darta ni li fancy thurnon pugi pulo dak asa Karbi Anglong Congress a leader senior most abangta. Lapen lan chop takali nili MP lote nili dak English pen di porhe det po Karbi Anglong Autonomous Council KAAC is not someone's personal property. The Hills people of Karbi Anglong are equal stakeholders. Number 2, I will stop economic migration of the indigenous people. I will provide viable alternative for their economic security. Nonomat elitum ariso o karjang atu Assam ang tanchot kadi India ha konan ni ha Dubai beteta dam tuaret lo non ke itum ki ong ia puta ladak kacori kacor lama thai ka ve posi dam nang kok lo gadi nili la bangke pangton ko la thuge pape dam long le det ko pape dam long le det ji pulote dak kacori kacor lam athai dak long vek nang ko dolo non pape det titi itu ma council tu itu ma MLA minister MP tu pape det titi pape dovek ko Lapen economic security day la salam. Lapen number 3, KAAC possesses sufficient funds to feed and promote economic activities of the indigenous people. I will ensure that every household get these economic benefits. Poisa da doda kevar thap lapor itu adon tinta lanon ahem arpong kopulo moho pitang atu ahem anta kiculong yapan ahem kecik amet hang ahem cikim long yapan dei hem sup wakam ngali amet hang si cikim nai amet hang kecikim ahem ke duning samjin bang ki pia hem su ke ning samsi la tuka hokalam lapot aning kang samjin pen amit ang hem ke cikim la pen ke dolong ya kam be klembek po la pen number 4 I will stop this culture of nepotism di non ke CMEM MLA MP BJP party a usalo kudi amun pilo
pulote akorte lo, pulote asopi lo, asopolo, pulote la si sakuri long chak. La ke ni tum kroi kre la ben la pache plang long le. La si I will stop this culture of nepotism and crony capitalism. Di non hapu ke 90% karbia tum ke ahem mat plaster la pen arpong prithang. Kabe beji aphan paling tawe osomara tu cham si aklong along long le aklong along si mekejang gedi la pen ahem down non apag ghor along chikki besia sang ta teklong le de di nang le tu la son si du la pon ni li tu la crony capitalism nepotism la so culture ke papa vedet khangjang yi la pen I will completely abolish this culture from the soil of Karbiang Long. Karbiang Long bengel so culture pavidedi. Lapen di mahasau penta. This culture is bringing division among our society. Itum kopilo divide. Di itum hala ke plang itum CM, EM, MLA minister itum agari lap contractor itum agari ke ador ke so si landun from titibodi hala si istia class ke plang eflu. Lapen itu man apa bangke itu man bangke kang day a class lok lo ke di non de a class de economic a class de kok lo ke di non kiduk a class de kok lo ke di la sila bang sok class ke di tu ne ke pavidet. Lapen since this is a social evil like